Hey. Ah, which kind play be that one? How you go just call person, person go turn, you go throw away your face? You see una wey una window dey outside this road for this estate. Mbọsị anyị ebido dowa unu ọnụ. Is it your birthday? Okay, ah, because of my outfit. No, today is not my birthday. Or your loved one's birthday? Ah, no, my loved ones tichara eti. All of them dey broke. No, none of them dey celebrate birthday. Or somebody is graduating from school? No, all my friends na illiterate. 4 years course for university, they go dey 10 years plus. Nobody is graduating. It's just one of my guy wey just join hookup. That is, girl go book am, pay am. He go come, they go do one or two things. Boom! E no reach 1 week, the guy buy car. Na there I dey go, make we go celebrate am. You can book me now. Ah, no, you no get me well. No be me dey book. Okay, okay, make the girls book you. Ah, you sabi do hookup? I used to do these things before. No be whether you dey do am before. This is a yes or no question. You sabi do hookup? Yes. Na wetin I wan hear. Don't worry, when I reach here, I go tell my guy say one of my street friends dey interested to join am. Yeah, I will mention your name in the table of opportunities. Like Poco Lee mentioned Bella Shmurda name for Wizkid. Shey? Shey.